Kontrakt zielony jest to kontrakt terminowy czerwcowy. To z teoretycznego modelu wyceny kontraktów terminowych on powinien być powyżej kontraktu terminowego wygasającego w marcu i powyżej indeksu WIG20. Dzieje się inaczej ostatnio. Jest kilka przyczyn tego, to może Grzegorz o tym za chwilę wspomni, ale jeżeli ktoś miał krótką pozycję i spotkałem się z taką opinią, że ktoś mógł chcieć to na przykład wykorzystać, że wiadomo było, że ktoś ma bardzo dużą krótką pozycję i że będzie to rolował. Co to znaczy rolować krótką pozycję? To znaczy odkupić kontrakt terminowy, który mam, czyli niebieski kontrakt terminowy marcowy na WIG20. Poprzez odkupienie tego kontraktu zamykamy pozycję, którą mamy na kontrakcie marcowym i sprzedać kontrakt terminowy wygasający w czerwcu. Z tego powodu, że ten kontrakt czerwcowy jest poniżej kontraktu marcowego, jest już strata na samym momencie tej zamiany, tak? Czyli jeżeli ktoś to robił przy normalnym układzie tych wykresów, nie byłoby dla niego to dodatkowym kosztem. Natomiast w tym przypadku jest to dodatkowy koszt dla inwestora. Znaczy ta różnica tej błędnej wyceny, czy niepoprawnej wyceny na naszym rynku, ona jest długoletnia. Jakie są przyczyny? No wymienia się kilka. Brak krótkiej sprzedaży to jest jeden z nich, takiej fizycznej. Brak arbitrażystów w dużej masie. Czyli są jakieś tam instytucje, które robią arbitraż, ale ich jest zbyt mało, żeby niwelować te proporcje. Z tego, że nie ma krótkiej sprzedaży, jest mało arbitrażystów. No tak, to jest takie... również to, że w ogóle łatwy jest u nas arbitraż, czy możliwy do zrealizowania taki, że jeżeli kontrakty są przeszacowane, jeżeli są notowane dużo powyżej wartości teoretycznej, wtedy można sprzedać kontrakty, kupić akcje, czekać aż to się zrówna, czy też dojdzie do właściwych poziomów wyceny i odwrotnie, sprzedać akcje i odkupić kontrakt terminowy i zrealizować ten zysk ze zmniejszenia różnicy między tymi instrumentami. Natomiast nie ma możliwości odwrotnej sytuacji, kiedy kontrakt jest bardzo niedoszacowany, trzeba by było w tym momencie kupić kontrakt i sprzedać na krótko akcję. Nie ma krótkiej sprzedaży, nie ma możliwości takiego arbitrażu. Znaczy krótka sprzedaż jest, tylko fizycznie jest tak. Trudna do zrealizowania. To znaczy ostatnio się coś tam drgnęło, jak patrzyłem na statystyki, to nawet tam w pewnym momencie było 2000 PKO krótko otwartego, ale to wciąż pokazuje, że to się indywidualnie tym zajmują, a nie instytucje. To, o czym Bogdan wspomniał, ten koszt rolowania pozycji, to jest istotne w kontekście chociażby tego, o czym mówiliśmy o tej koncentracji. No bo wyobraźcie sobie dużego inwestora, który ma tą pozycję, której wszyscy się boją i to na przykład jest pozycja pod jakąś strukturę. I on musi to zrolować, ponosząc ten koszt. No i traci. Znaczy, no jak ktoś inwestuje w strukturę, to traci klient, to w koszty jest wliczone. Ale ma mniejsze zyski, jeżeli jest tak, ale będzie miał mniejsze zyski, no bo to go dosyć ogranicza. Także to nie jest tak prosto wiedzieć o tym, że ktoś posiada jakąś pozycję i na tym rynku jest do końca z jakimś tam przekonaniem, bo jego samego mogą spotkać różne niespodzianki. Co więcej, po pęknięciu bańki internetowej, czyli w 2000-2001 roku, jedno z biur maklerskich już nie działa w Polsce, również zagraniczne, też miało koncept zarabiania na tych dysproporcjach. Tam Asset wykombinował taki model, który by miał zarabiać na tym niwelowaniu się różnic. Niestety polegli na tym, że dysproporcja się utrzymywała przez cały czas. Oni sami nie byli w stanie jej zniwelować i nikt inny im nie pomógł. No i to, że kupowali cały czas niedoszacowane kontrakty, w czasie Bessy wcale im nie pomogło, bo po prostu cały czas kupowali, a było i niżej, i niżej, i niżej, i niżej. Program został zamknięty, biuro też, ale to chyba nie z tych powodów. Wracając do tego, o czym wspomnieliśmy, jaki wykres analizować, tak, czy kontraktów terminowych, czy instrumentu bazowego, przy kontrakcie terminowym na WIG20 mamy możliwość wyboru. Jest to, że rynek kontraktów terminowych na WIG20 jest rynkiem bardziej płynnym niż rynek indeksu WIG20, czyli wartość obrotów na spółkach wchodzących w skład indeksu WIG20 jest mniejsza niż wartość obrotów na kontrakcie terminowym na WIG20. Tu mamy możliwość wyboru. Możemy analizować wykres kontraktu terminowego na takich zasadach, jak opowiedział to Grzegorz. Możemy analizować wykres indeksu, jeżeli uznamy, że taka metoda przynosi nam zyski. W przypadku kontraktów akcyjnych raczej powinniśmy analizować wykres akcji. Rynek kontraktów akcyjnych jest dużo mniej płynny niż rynek akcji, które są instrumentem bazowym dla tych kontraktów. Dla kontraktów walutowych raczej instrument bazowy. Ja tutaj chciałem zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz.
że kontrakty w przypadku wzoru na teoretyczną wartość kontraktu terminowego, ta wartość jest uzależniona od zmiany stóp procentowych jednej i drugiej pary walut. W trakcie życia kontraktu terminowego te stopy procentowe, szczególnie ostatnio, ta duża zmienność stóp procentowych, mogą się zmienić na tyle, że ta teoretyczna wycena może zamiast powyżej ceny instrumentu bazowego spaść poniżej i to też powoduje jakieś ryzyko dla nas, więc raczej instrument bazowy i na tej podstawie powinniśmy podejmować decyzje. Te kontrakty na MWIG 40 proszę zwrócić szczególną uwagę na to, czy warto w to inwestować i tyle kontraktów, ile tam jest obrót w jednej transakcji, powiedzmy, czy w kilku transakcjach, proszę nie otwierać większych pozycji, ponieważ może być problem z zamknięciem takich pozycji. Słaba płynność, ale jeżeli ktoś chce inwestować na tym rynku, raczej wykres indeksu MWIG 40, nie raczej, tylko na pewno. To jest rynek, na którym zamyka się oczy, jak się spekuluje. Piękno rynku polega na tym, że każdy może inaczej i każdy może wybrać sobie cokolwiek i tu najważniejszym słowem na tym slajdzie jest to, że to są sugestie. To znaczy, to są te zalecenia, które wymienił Bogdan, to są najczęściej spotykane podejścia, wynikające z takiego prostego, średnioterminowego nastawienia do rynku, ale to może być inaczej. To znaczy tak, jeżeli ktoś handluje średnio albo długoterminowo na kontraktach, wykorzystując jakiś model transakcyjny czy jakiś system, to w ogóle go indeks może nie interesować, co tam się dzieje. Absolutnie, tylko liczą się dla niego zmiany kontraktów. Jeżeli ktoś spekuluje intra w ciągu dnia, to może patrzeć na oba te wykresy, dlatego że będzie szukał momentów, gdy jeden z rynków zachowuje się w jakiś tam sposób wcześniej, bo to czasem jest indeks, zachowuje się wcześniej, czasem kontrakt, to z wielu powodów wynika. Czasem po prostu będzie uważał, że z jakichś podstaw warto analizować wykres indeksu, bo dzieje się tam coś ciekawego, co zapowiada albo może zapowiadać ruch kontraktów. Taka sytuacja miała miejsce w tej esencji pesymizmu jesienią ubiegłego roku. Gdy była taka sesja po osiągnięciu kolejnego dołka, ludzie już byli tak zmęczeni i zdruzgotani, że w ogóle nie wierzyli w nic, w rynek w szczególności, że zaczęły się wzrosty. I indeks rósł, a kontrakt wyglądał tak, jakby jego uczestnicy się bali strasznie. I indeks sobie rósł i dopiero jak przekraczał kilkanaście punktów, tam była w ogóle zmiana spora w ciągu dnia, to dopiero wtedy kontrakt za tym podążał, z takim sporym opóźnieniem. To nie było opóźnienie rzędu sekunda czy dwie, tylko takie patrzenie, czy to naprawdę się dzieje, to tak wyglądało. Trochę to personifikuję, ale to tak naprawdę wyglądało. W przypadku kontraktów akcyjnych, ze względu na tą małą płynność wciąż i ze względu na to, że ten rynek bazowy jest właśnie taki, jaki jest, czyli to są akcje, lepiej patrzeć jednak na ten wykres bazowy. Tam poza podejściem długoterminowym i średnioterminowym ktoś uważa, że nie wiem, no nie chcę powiedzieć spółki, bo jeszcze się okaże, że coś rekomenduje. Któraś z tych spółek ma lepsze perspektywy w perspektywie pół roku, i ją kupuje. Któraś ma gorsze i ją sprzedaje, tak? Wykorzystując do tego kontrakt. Może również intrahandlować, ale tutaj też lepiej patrzeć na ten wykres bazowy, czekając na jakiś tam ruch i licząc na to, że animator na przykład nie zdąży przesunąć ofert, chociaż w większości przypadków to są automaty, także tu nie ma co walczyć. Kontrakty walutowe podobnie. Jeżeli chodzi o podejścia jakieś tam długoterminowe i średnioterminowe, to instrument bazowy, czyli waluta podawana przez różnego rodzaju serwisy informacyjne czy agencje, ale warto patrzeć na oba rynki, jeżeli szuka się dysproporcji, które występują u nas dość znacząco. I znowu, przy tym, co było w ostatnich miesiącach, przy tych gwałtownych skokach zmienności, zdarzało się często, że wyglądało to tak, nie wiem, czy tak było, ale wyglądało to tak, jakby animator nie zdążał z przesuwaniem ofert. I można było zająć pozycję szybko na rynku, bo rynek kasowy już się o ileś tam punktów przesunął w górę i w dół. Z tym, że zwrócę uwagę na to, to jest metoda, bo ktoś sobie pomyśli, to łatwe pieniądze, po co on o tym mówi, po co ujawnia coś takiego. Nie, to nie są łatwe pieniądze, dlatego, że rynek przesuwał się tak szybko w jedną i w drugą stronę, że animator co prawda nie zmienił swojej oferty, ale 3 sekundy później okazało się, że nie musiał zmieniać, bo znowu wrócił rynek z powrotem. Czyli tak naprawdę my spekulowaliśmy pod to, że kontrakt zaraz podąży za tym ruchem, ale tam się nie wydarzy nic przeciwko nam przez ten krótki czas. Tak?
Niemniej jednak zdarzały się takie strzały po kilkadziesiąt tików, które były warte podjęcia tego ryzyka. No i kontrakty na NWIG 40 to jest inna bajka. Sam ten indeks wygląda niezbyt... Znaczy akcje wchodzące w jego skład też nie są zbyt płynne, co powoduje, że ten wykres, zwłaszcza lata temu, wyglądał bardzo dziwnie. To był daleki od ideału technika. I to jest wykres, na którym nic nie widać, tak miało być, ponieważ to ma na celu udowodnienie tego, że w sumie w długim terminie kontrakty terminowe to jest wykres kontynuacyjny, to jest, nie jest ten przesuwany, niewiele różnią się, tutaj są takie te czerwone znaczki, które wysuwają się poza czarne. To oznacza, że są duże różnice w wycenie kontraktów terminowych w porównaniu do wartości indeksu WIG20, więc można analizować w długim terminie wykres indeksu WIG20, natomiast w krótkim te różnice mogą być znaczące. Może to być nawet kilkadziesiąt punktów i to jest pokazane tutaj na tym wykresie. To jest różnica między wartością indeksu wartością kontraktu terminowego, kursem kontraktu terminowego, a wartością indeksu WIG20. W ostatnim okresie ta różnica jest raczej pod zerem. Jest ujemna, czyli zawsze wartość kurs kontraktu terminowego jest, czy przeważnie kurs kontraktu terminowego na WIG20 jest poniżej wartości indeksu WIG20. W poprzednich okresach było to różnie, to jest za jaki okres? To jest chyba przez ostatnie, od 2008 roku, od początku 2008 roku. Pod koniec roku, kiedy ten spadek nabrał tempa, kontrakty terminowe spadły zdecydowanie poniżej indeksu. Ta jedna sesja to jest ten fixing cudów, tak? Tak. To jest tu zaznaczona tą pionową linią jest taka sesja największego odchyłu i ja specjalnie zwracam na to uwagę, dlatego że jeszcze w tej chwili my pamiętamy, co to jest, część z Państwa pewnie pamięta, a część już nie, albo w ogóle nie wie, o co chodzi. Technik, jak spojrzy na to za kilka lat, powie, sprawdzi, że kilka razy jak zdarzały się odchylenia na przykład poniżej 50 punktów, to warto było kupić kontrakt, żeby zarobić na tym, że on szybko podąży w drugą stronę, albo zrobić jakąś formę arbitrażu. Tak się będzie działo, jeżeli nie będziemy pamiętali specyficznych wydarzeniach na rynku. To było specyficzne wydarzenie na rynku. 12 listopada, ten tak zwany fixing cudów, gdzie na koniec rozjechała się cena kontraktów i indeksów, bo to indeks pofrunął w drugą stronę. Fizyczna możliwość dokonania transakcji wtedy właściwie nie istniała. Także to byłoby tylko w symulacjach wyszedłby jakiś zysk, czy jakaś szansa na wynik. Co ciekawe, bardzo się obawiano w takiej prasie popularniejszej niż ta finansowa tego, co się wydarzy dzień później, czyli że ponieważ ktoś zamanipulował fixingiem, to otwarcie na kontraktach będzie tragiczne i wszyscy, którzy mieli krótkie pozycje, zostaną zrównani z ziemią. Nie wydarzyło się nic. Indeks wrócił do właściwego poziomu. Tak, kontrakty się otworzyły na poziomie z dnia wcześniej, tak jakby gracze tam byli bardziej dojrzali i uznali, że tam blefujcie sobie. Ten wykres jest na swoim podstawie podwórku. kursów zamknięcia, także on nie oddaje tego, co można w faktycznie rzeczywistości się, zrobić. co faktycznie się dzieje, w jakich odcinkach po kursie zamknięcia czasowych. ciężko jest handlować, tak? I nie wiadomo wtedy, jaka jest ta różnica. To nie jest w trakcie sesji, kiedy można by to było wykorzystać, taką różnicę. W momencie zamknięcia tej różnicy już się nie da wykorzystać. No i wskaźniki analizy technicznej, to może już Tobie oddam głos. Przechodzimy do tej Twojego części domenu. technicznej. To taka króciutka zajawka. Ja, tak jak mówiłem, spróbuję Państwu pokazać takie trochę niestandardowe podejście do technicznej, a przynajmniej mniej popularne. No, to, czym się zajmuje analiza techniczna, to Państwo w większości wiecie, bo każdy gdzieś tam się zahacza o to. Jedni zostają, inni przestają używać i później stają się zaciętymi krytykami. Jeśli chodzi o kontrakty na indeks WIG20, to sprawa jest prosta. Analiza techniczna powinna być właściwie głównym narzędziem, czy w ogóle jakiegokolwiek kontraktu na indeks powinna być głównym narzędziem, na którym się opieramy. Dlaczego? Trudno mi sobie wyobrazić analizę fundamentalną tych wszystkich 20 spółek, które wchodzą w skład indeksu i interakcji między nimi. Pomijam już to, że technicy bywają leniwymi ludźmi, siedzą